Наше застолье, по-русски скажу. Застолье на правом берегу Кубани. Бисмилля, халал къолчугъу бла джыйгъан халал кёгетинден бисмилля этейик. Амин, Аллах. Къызла. Амин. Узалыгъыз, узалыгъыз. Сен узал биринчи. Бибиалиге да Аллах иман бла, къууанч бла сау-эсен джетдирсин. Амин, Аллах. Узалыгъыз. Машаллах. Аллахыма шукур, альхамдулиллах. Машаллах, машаллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ма бу къызылчыкъ къайда келчи? Чий болурму къызчыкъ? Огъай, ма бу тап чыкъды. Мынга айтама. Ничего. Машаллах. Алайда межгитни бу джанында эки терек чагъыб келеди. Полукарликовый деб бармы терек ала? Барла. Шпанкала, бир аламат болуб. Ма бир 20 кюнден къызарыкъла. Джетерикле. Алай келирсиз, маркала. Келирбиз. Ашарсыз, ичерсиз. Сабийле бошаб къоймаса. Да энди буюрулгъан болур. Ол алай бир да аламат. Ол черешнядан эсе аны бек сюеме. Былай водянистый, бир аламат кеси да. Сора ол кеси да иги да жог этмейди. А вишня барды да, керти вишня ол. Къап-къара. Ол ачыды. Алай кислотасы уллуду аны, Аллах. Компот бир да иги болады дейди андан. Вишнядан. Ол ачысы суугъа чыкъса, мыстычыкъ болуб, иги бола. Ма сау бол дагъы. Быйыл мени дичка кертме терегим бир да къалын ёсген. Буруннгу джыл зыраф болуб тёгюлюб къалды. Сарыбашлагъа айтдым, алай джыйдыла, ол бирле да алмалыдан, немеден тиле, компотдан ичсем, ожога болама, ай-хай. Огъай эди да. Биягъында черешняны къарнашчыгъы, Леля эгеччигими келди. Я Аллах, Аллах сизге бир уллу игилик берсин. Ма былай олтурургъа, ма былай солургъа, табигъатны къойнунда бир бек тансыкълаб тура эдим да, Аллах сизге разы болсун. Бир 5 джылгъа, бир 5 джылгъа, бир 5 джылгъа джаш болдум. Къууаныргъа Аллах насыб этсин. Амин, Аллах. Ашхы алгъышынгы Аллах кёзюм да кёрейим. Амин, Аллах. Немеди, Минги Тау эди, всемирный Эльбрус, Смайылны. А энди бусагъатда бизни символубуз «Ата джуртум Къарачай», ма символубуз ол джырды, ма бусагъатда. Ата джуртум къучагъын джая, къалкъларын ыйнакълай. Тау къушну да уясы къаят, уямса Къарачай. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Мен джырлайма. Тау башлача мийикди сени адебинг, намысынг. Бу таулада туугъаным мени олду баш насыбым. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Дангыл тюзлерингде тепсейле къызла бла джашла. Тау джетелерингде секирип ойнайла, къош мюйюз джогъотурла. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Къайда болсам да терк къайтырма, тут деп къучагъымы. Ахыр тылпыуум бла да айтырма Къарачай атынгы. Къарачайны атын айтдырлыкъ ма бу джырды. Эс Россейге саулай, ангыладынгмы? Машалла. Сора «Дангыл тюзлерингде» деген ол куплетни да махтаргъа, мен махтаныргъа да бек сюеме. Ол куплетни мен къошханма. Я Аллах. Машалла. Да, джырла бара. Чынты Альберт, къартана къарнашыма, къартана Ёзденледен да. Ой, ачха болса, джол бошду. Сау къалыгъыз, эрмен къартха, не зат. Аллай бир аламат джырла этмеймиз аланы. Энди ма джыр дегенлей, сен анда айтхан этгенинг, тилни, ма динде джырлагъан гюнахды деп, алай джюрюйдю да. А сен сыбызгъысы деп, джыр шайтанны сыбызгъысы деп туралла да динде. Но сен айтханла, джыр да джырламай, тынгыла. Сен сыфатыды. Сыфатыды. Джыр бла сакъланады тил, не? О, айт аны. Тас болуп къаллыкъды, тас. Джырсыз. О. Сёлешген азды бусагъатда, джыргъа уа тынгылайла. Разыма, уялдым, ма алайда араплыла, Саудияны тамам терен дининде арапча кеслери да иги джырлайла, ала, сора биз аладан акъыллы этебиз кесибизни. Джырлагъан да этелле, тепсеген да этелле, кийиннген да этелле кеслери. Игит да, субханаллах, кеслерича. Ой, ма бу фанатик дейле, алагъа, фанатикден къоркъ. Ол аманды. Да не этериксе, вообще, былай къалай айтайым, фанатик да бир, тели да бир. Неме этип, джырла да, тюрлю-тюрлю джырла барла. Джырсыз да аман сёлешгенле, гюнахлы сёлешгенле, къымыжа сёлешгенле. Кёпдюле да. Къуру джырмыды? Къымыжа сёлешгенле, къымыжа инетлиле. Адамгъа аманлыкъ излегенле азмыдыла? Бюгюн, бюгече да бир-бирлерин ёлтюрюп, бир-бирлеринден гудулап джашагъан ненча адам барды. Ой, ой, ой. Аллах сени сакъла. А тилни сакъларыкъ джырды, джыр. Биринчи джыр. Ой, ой, ой. Урларгъа, тырнаргъа уялмайды да, къоркъмайды да, джырлагъаннга уа гюнах болады. Аллах, айтама да, джырда намыс сакълана эсе, джырда, сёзлеринде, нек болмайды джырларгъа? Мен джырла джазама да, джазмазгъамы керекме? Бир джырымда да джокъду аманлыкъны сюрген сёзлерим, джалан сёзлерим джокъдула. Сюймеклик джуртха, сюймеклик ата-анагъа. Сеннге мен тюшюргенме ол кинону, ол кюн. Кюрешдинг, кюрешдинг, джазалмай къалдынг. Къара, япон урушдан келген малкъар джашны, сюда раненые камни. Туура Къарачайны не халиси бар эсе, аны тюшюрюп къойгъанла, эй Аллах. Бир къарт киши бла бир къарт къатын сёлешелле. «Помнишь, Фатимат?» десе, «Помню, Махмуд. Наши трое сыновья, мы одни остались». Кёзю-кёзю сёлешелле. Прямо неме, ушакъ этгенча. О, япон урушдан 12 джыл мындан алда, революция башланнгынчы. Сора ол главный рольну ойнагъан былай базып барады. В наше время были стройные девушки, джигиты тоже были хорошие. А сейчас по новой ещё джигитов родят, деп, былай Къарачайны прямо историяны бир тап айталла ол эки къарт. Сора кино башланнганлай да бир къыз бла бир джаш, былай, что человеческая жизнь джукъгъа саналмайды. Ну, прямо бир аламат айталла да. Бир джерде да хожну джырын былай эжиу этип, былай чалкъы чала келир да. Прямо одно загляденье. Князь Солтанбек бла Абрек Османны даулашханын кёрсенг, они так грамотно говорят. Сора: «О твоей жадности, князь, легенда ходит», — дейди. Князь, неме айтады, Абрек Осман. «На этот раз ты ошибаешься, Осман», — дейди. «Лучше быть жадным, чем глупым». Алай айтады да, алай. Сора: «Князь, своими насмешками ты надоел, ты мне надоел», — дейди. «Мы уже давным-давно в расчёте», — дейди да, алай айтса. Неме: «Не торопись, Осман», — дейди, алай айтады да. «Помнишь, ты забыл? Однажды...» Къолунг бла ал. «Однажды, — дейди, неме, — ты помог бежать большевику Антону. Это ведь политическое дело. Да. Поздно или рано его поймают. Вот тогда аскер обязательно вспомнит о тебе», — дегенде: «Что ты хочешь, князь?» — дейди. «Посчитай, сколько обойдётся верёвка, которую я хочу снять с твоей шеи», — дегенде: «Пусть моя шея больше тебя не волнует. А теперь подумай о своей шее. У меня много патронов, хватит не только жандармам», — деп. «Прощай, князь, мы больше, наверное, не встретимся». Кетеди. Сора князь да: «Лев силён, но не перехитрит лису», — деп, базманы зынгырдатып биледи. Ой, бир грамотно сёлешеди да. Мен патчах асланды дейле да, чегетде. Мени сартын патчах тюлкюдю. Хо, сау бол дагъы. Хыйлы адам дейсе. Сора алай айтады да. Ну, игилик бла хыйла. Эбзе болгъаны билинип турады, нацмен артистлени. Анга да, анга да, кесине да игилик эте билген тюлкюле. Сора алай чалкъы чала келе да: «Эти камни они заберут скоро», — дейди да. Сора андан большевик Антон: «Надо хорошо попросить с оружием в руках», — дейди да. «Вот тысячи баранов чёрных, къара къойла, были бы наши, ма бизге юлешип берип къойгъан эдиле», — дейди да. «Скоро наши будут». «Наши», — дейди. Ийнанмайды да. Сора революционерлени жандармала сюрюп, алайда. Сора не эсе, ма алай, бу Къарачайны не халиси бар эсе, аны тюшюрюп къоялла кино, «Раненые камни» кинону алай, аты алайды. Ма алай бир-бири ызындан кёргюзюп барып турады, я Аллах. Сейир этерсе. Да, келир бу заманнга да Аллах къууанч бла джетдирсин, джерге къаратмай. Аллахум амин. Я Аллах, ауруула кенгде болсунла, Къарачайдан, Малкъардан, кимден да, Дунияны башында джаратылгъан адамла, биз андан игибиз деген миллет болмазгъа керекди. Биз миллетлебиз, хар бирибиз кесича игиле, шохлукъда, саулукъда, дружбагъа, шохлукъда бир-бирибизге болушуп, алайды, алай керти, джашарча, джашнарча, хар миллетге да. Но биринчи кесими миллетиме, къарачай-малкъарыма. Андан сора, хо, эки эрним бир-бирине къысылады, кесим. Андан сора къарнаш халкъла, къаллайда, къаллайда, къуру Кавказ тюл, Африкада къонакъ болсун, кеси аллына адамны къолундан адам ауушмасын, ёлмесин, джан бермесин. Келигиз энди, муну бла тепсибизни, алхамдулиллах, этдик. Тюкчанны сыласанг, бир да бек сюеди. Бёрю бир да акъыллы джаныуарды, кёремисе, кеслерини тишсиз бёрюлерин ала асырагъан этелле. Къалай? Бёрю бёрюню асырагъан этеди. Бёрюле бар да. Ма энди кетебиз дегенде да башлайбыз. Тиши болмаса, чайнап къапдыралла, къоз этни. Ашаялмаса, ёлгюнчюсюне, ол анга къараргъа керек да. Къарт бёрю, тишсиз бёрю къоз этни сюер деп чам сёз барды. Ол а аманнга бурсанг алайды, ол алай тюлдю. Къарт бёрюле тишсизлени, джаш бёрюле ма былай чайнап къапдыргъан этелле, къозуну тутуп келип. Тоба, астагъфируллах, астагъфируллах. Сора ма дельфин бла экисинден, экиси бир да акъыллы джаныуар. Андан акъыллы деп айталлыкъмы? Акъыллыланы бирлерине саналды экиси да. Дельфин бла бёрю. О, это вообще. Художественный киноларына къараргъа бек сюеме мен. Бёрюле бла дельфинлени, ийнанамыса, правдоподобный. «Чудо волков» деп, майна Жан Моро ойнайды да. Сейир этерсе, бандитле джетип къызны ёлтюрген да, бёрюле экюлешинип, бандитле бла джыртышалла, эки джанында да мыллыкъла кёп болалла. А бир джартысы уа ма былай къызны тёгерегин сакълап тура элине, ма былай джатып, сора рыцарь келгенде къопду да, сдавать этип кетип къалды. Артыкълыкъны ала да ангылагъан этелле. Ангыладынгмы? Акъыллыла. Мен бек сейир. Тоба, тоба, тоба. Къалай снимать этгенле аны, бек сейир болама. «Чудо волков». Къарачай миллетни джаныуар джанындан, джыртхыч джаныуар джанындан тамгъасы неди? Бёрюдю да. Бёрюдю. Да Чеченде да алай болду дейме. Малкъарда да бёрю. Чеченде да, Чеченде да бёрю дей. Чеченде былай джатып турады бёрю, а Къарачайда уа былай ёрге улуй турады, ёрге улуй. Айгъа неме этеди. О. Айгъа къарап улуйла, потому что ай кесини магнити барды. Ай, сора ма былай ай джарыкъ кече песчаный джагъада, къум джагъада тенгиз ма бери 1 километрге джууукъ чына толкъунну атхан чабакъла къалалла. Ол заманда шакалла, немеле, ол сагъатда ол притягивает, магнит болуп тюклери айгъа къарап улугъан этелле бёрюле. Ангылаймыса, чувствует этелле. Тоба, аста. Тайны природы дейле анга. Бу бизни уникальный адамыбыз да. Астагъфируллах, машаллах. Бар да, джокъ да, дунияда бир билмеген зат джокъ. Джаш заманыбызда таныш эдик бек, Джарлы Альберт, Аллах рахмат этсин. Тюбей эдик. Асиятны сен къойнунга алып, юйге Фатимагъа бердинг. Балачыкъларына ишге, 79-чу джыл. Хо, ма андан бери балачыгъын киндигин да кесип, бёлеп, юйюне ашыргъан эм. Ма, ма, ма. Да, Мадиге да сен къарагъан. Да. Кёресиз, мен къалай къартайгъанма. Аллах юйдегингден къууандырсын, салам айт алагъа, Фатимагъа да, сабийлеринге да Аллах насып берсин, сеннге да, Кулизар, къызчыгъынг, туудукъларынг, киеуюнг, барысы да насыпда джашасынла. Былайгъа келип, бу машинаны былайгъа салып, сени ма бу джумушунг башланнганлы, ма бу баргъан сууда ненча толкъун кетди эсе, ненча неме, тамчы тамды эсе, саулай джумлай муслиман бла Аллаху Тагъала хар кимни тилегин ма аллай бир къабыл этсин. Амин. Амин, Аллах. Ол умутла, немеле, муратла, ма толкъунла неме этип, къатланып, къатланып келгенча, умутла, муратла келелле да, алай болса, алай болур, алай болса, алай болсун деп, ол умутларыбызны, муратларыбызны Аллах барын да къабыл этсин. Амин, Аллах. Ол сёзге бир къара, бир бек джаратдым. Толкъунла къатланып, къатланып келгенча. Аллай назмучугъум барды. Кесинги айталлыкъмыса? Огъай, бери къара. Къобанны, неме, Къобанны юсю бла кёпюрчюк барды да. Ол кёпюрчюкню юсюнде суу келген джанына сюелип къарап турсанг, акъылынга, неме, алай болады, былай къарап турсанг, ол умутла, ол муратла, ол да алай болса, джашауумда бу да бир болса деп, бир 18-20 джылынгда ол толкъунла келгенча, ол умутла, муратла юсюне келген. Нюзюрле, муратла. Только ол метр ортасы кёпюрчюкден бери айлансанг алай, Ары айлансанг, уже кетип баргъанлагъа муратла да жокъ, умутла да жокъ. Не этерсе, жашау алайды. Четверостишием барды анга. Айтчы аны, четверостишием. Эсингде тюлмюдю? Тозукъулланы Назир бла Сары. Я Аллах, ма былай. Ой, жюзерге уста болгъан Сары. Тозукъулланы Добайын ёчешгенле да, ол сагъатда кёкенле болгъанла да, былайда эл болмай. Чабып келген бир къой бла ящикге. Сора андан он проиграл. Сарыаякъланы Добай. Хайыр, Эсеуланы Добай. Он проиграл. Сора Ма мынга бир олтур. Сырты бла ма былай салып, агъачча, сырты бла агъачча, поплавокча келип тургъан. Былайгъа дери, ма ондан базардан Сары. Къобанда ма, буланда сюйдюп, тоба, тоба. Сууда, чабакъ да. Сора по течению келген да тургъан. Ну, келмей. Жюзе билсе, батмайын келген да. Ма мен, сёз ючюн, ма бюгюн да этерикме, тохтагъан сууда. Сейирсиннген этелле, махтау Аллахха болсун. Амин. Ма былай солуунгу ичине алсанг, бери, ары кетсе, бата тебе. Деп, поплавокча ма алай къымылдамай турлукъма мен, ол къымылдамай. Ма былай башында. Ал секретим олду. Ма былай солуунгу ичинден хауаны къурутмай. Женгил-женгил солусанг, туруп тураса башында, чырт батмайса. Батмайса. А жукълап къалсанг а, кетдинг. Аны айтханым. Суудан бек къоркъама. О, да къыз байлыкъ этмей, жигитлик этмез дейди. Къоркъа да билирге керекди къызчыкъ. Тюз айтаса. Тюз айтаса, къара, ол сёзге. Ургъан суугъа кесинги урма, имансыз ёлсе деп. Миллетибизни тили, дин байлыгъы, тил байлыгъы. Аллах мындан ары да сакъласын. Амин, Аллах. Аллах бла сакъланныкъбыз да, кесибиз сакълайыкъ тилибизни, динибизни, тарихибизни дегенликге. Аллах сакъламаса, сакълаяллыкъ тюлбюз да. Ма муну анасы Рукъият, мени атам юч къатын алгъанды. Биринчи Къыяланы кюеулери болгъан. Андан Напи деп къызы болады да, Къазахстанда 25 жылында ауушады. 16 жылында кетеди да. Айтыучан эди, ха. Ананг да 16 жылында баргъан болур эди. Ала экибиз тенгли эдик, дейди. Тенг къызлы эдик, дейди. Ма алай кёл жагъасында нартюх арта тургъанла, къабакъ миндирип къойдула, дейди, ангылаймыса? Айтайым. Бир тынч зат этдик. Большая, без мягкого знака, большая страна. Большая. Так, къайдагъыз, энди ючюбюз да къолларыбызны тут сен да. Неме, ма былай, бири-бирибизни ма былай къатычыкъ тутайыкъ, багъалы къарачай, малкъар, ногъай миллет, сизге айтама. Северный Кавказда жашагъан къумукъ, эм да къумукъ. Ма былай бир миллетбиз, бир къолунг салчы энтда. Бир миллет, бир къолунг да сал. Къумукъ, къарачай, ногъай, малкъар. Биз бир миллетбиз. Сен сал ансы, мени бу къолум Кавказда, Кавказда. Бир миллетбиз, Аллах бир-бирибизден айырмасын. Жашасын къумукъла, жашасын ногъайла, жашасын малкъар, жашасын къарачай-малкъар, аланла. Тюркоязычный. Тюркоязычный. Амин, Аллах. Шукур, альхамдулиллах, амин. Ма къырым татарда почти бизнича. Анда къырым татар, Иссалини туудугъу. Къарачай сёлеше энди. Иссали ким? Нормальный. Билмейме. Жырлагъаннга да, ийнаргъа, жыргъа да бардырлыкъ эди ол да. Мына къайдады ол? Ну, ол уже ауруп турады, тёшекдеди. Ансы. Ма бу астмасы къоймай болду, дейме аны.